Rongkhang constituency alongta BJP election rally kepadopon jangmi poni phai kep arni Rongkhang constituency alongta BJP election rally kepadopon lason si alongten constituency alongta non kewang GMP election kachepahai jia phanpura do desang se BJP election rally arni wang se tami doponlo lasi pinile thot se tami Rongkhang constituency rongkoroi patchu aklamalong BJP election rally paduponlo Bangso maya long aluhi star poman pen kachitong dun ake hai Dr. Tuliram Rongkhang KAC CEM Rup Singh Teron MLA Baithalangso LAC Lapen KAC EM MEC Board Chairman Lapen East West Karbiang Long District Amai Photum Ansitami Chitong dun si Mayardi Pidonlo Lapen Pinya maya long kaprek a political party pen sitami BJP aphan aning chithe the pen BJP along chipa ogdunlo Bangso maya long chipa ogduna phaila son si APHL si pen bang pharohini rasir kep Congress pen bang pharoi si rasir kep ASDC pen bang koirai si independent pen bang phuke rasir kep kadu kawe bang pharoke thomra troksir kep rasir kep ahem tun soseatum BJP along chipa ogdun lo pusi maya long thanpa Dongkam kampen nili tuma pherangki rangsina kathar nang kiloberta public TV Karbiang lo tum labangso areli ka padopon labang kenil tum kopai ke me businil tum chehok pon lo athe ladak pini ke botor bukan dame et lapen ke ladak ke ong dung ara bang ke pini labangso reli long chetong dun lo lapen ke labangso long isi kopai ke me bang la helo ili tum ladak 5 nong Rongkhang MSC constituency mate ili tum Karbiang long autonomous council long MSC sarlong bison bia ke hai leadership andar pen ladak alang likija ke mesena jok pini ke ong dung APSLC a party lapen ke Congress a party lapen ke komani bang ke ASDC a party lapen ke komani bang ke independent a party alang tum amena a party pha ning che dok de pen pini long bison be ake hai alang li MEC ki khi bom pen alang ke claim ke dam ke me eta jok alang li tum ningkang samben blabangso BJP long nang che pa ok dundu la si hala bangso ka che pa ok duna bang ke la ke nili nang thanek ko APSLC pen bang ke 200 ladak do ho nil napak lang pini labangso BJP mate Bharatiya Janata Party labangso election rally amay along kumani mane tumake APSLC funding dogde tumang chep ok donlo las APSLC pe na bangke total bangke 209 houses atum bang pini BJP along nang chep ok donlo lapen ke Congress pe na bangke 109 houses bangke BJP long chep ok donlo lapen ke ASDC pe na bang dutulang lake 21 houses lapen ke independent pen dutulang lata 51 houses total abangke pini nil tumolong a hisab ke long ateng abangke 390 houses abangke nil tum Bharatiya Janata Party along nang chepa ok donlo pini lasi kewang jilang labangso MP kilik mate labangso MP election along abangke nil tum Rongkhang pen ke Rongkhang constituency pen ke kidamtang kwan ma vote kilong MP election hot laso ansu sisi 10% increase pupusi nil tum ning thelo lapen ke ansu sisi ke claim ke damta me pupusi nil tum dak ali rat manda ning thelo lapen ani tum ladak BJP asong jong si haidet pulote punang linang karju bangala ta hoklo jong si labangso MP election nil tum Bharatiya Janata Party a party pen kachu toidon litum kaching hon nai MP candidate lo ke hai Omar Singh Tiso alang liphan nil tum dak ke ong dong vote pe hai po jong si ke ong dong vote pen alang liphan pe hai long lo lapen ke alang li haidet lo pulote nil tum lara bangke asona scheme do lake mohet jong da ili tum CM sarta ningjelo je urunodoi pustame sorlo tumhan especially sorlo tumhan urunodoi pustame nona kimi MLA election aprang bangke urunodoi kelong le tumhan anta kiduk lagarat tumake urunodoi scheme ta longpon po puselang li talam chak chichaklo ako nil tumata ning thelo lapen ke jongsi laso teng plote nil tumta rata phan la bangke 100% nil tum pilong po pusening thelo lapen ke laan so se ration card kawe a family tumhan kedam tang apol tum theklong lo je ration card kawe pen penang kisung chetong nang lo karbiara kiduk da tum bangke laso kisung long bangke ise kisung kala helo mane so det ne det plote kisu ga chelang je phanda ayushman akar talong le hala sut ke
जे गवर्नमेंट पेन भारतीय जनता पार्टी लाबांसो सरकार पेन माते मोदी नरेंद्र मोदी लाबांसो सरकार आlang lika cari pona सरकार ahin पेन नोना बांके ला आयुष्मान कार्ड से तमे कि सोचेला तमल कि दुके लागा फैमिली तुमफान ए डन पेन माते ला पर बेने फिशरी लो ला रेशन कार्ड दलो पलोते ला दागा बांके इसिया फैमिली फान माते इनो फान लाख फो कि सोचेला फान निकान सिपेन ला बांके सरकार में से ठीक लो लासी रेशन कार्ड के लोंग ले तुम फानान पुस्ता में नॉन के वांगजी ला इलेक्शन जो डेट लो पलोते एमएलए इलेक्शन ऑफ फ्रांग पलोते नि तुम रेशन कार्ड के लोंग ले फैमिली तुम फानान ता रेशन कार्ड बांके पालोंग पोनेट पुसी नि तुम कदो कविता निंग थेलो